Yaꞈ nyi awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, kawˆ ve chehˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teꞈ la peuˬ ve, teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ geh teˇ geh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ toˇ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo, a nyi hkawˇ a k'oˆ k'o leh, lockdown te maˇ g'a, teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo, chi teˇ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui teꞈ tu la ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ ve hk'aw lo, teˇ geh bon lonˉ k'awꞈ pui chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma haꞈ haˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ ve awˬ to maˇ mawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teꞈ tu la ve ceˇ k'oˆ leh awˬ to mawˬ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to duˇ mawˬ ve ceˇ, mvuhꞈ k'oˆ hk'e cawˬ ceˇ k'oˆ leh, shuˍ aꞈ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ lehˉ g'a cawˬ. Oˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ le, te pehˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'e maˇ k'oˆ law le. Chi pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma shiˍ tuˬ le k'o, awˬ to maˇ mawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ to ve k'oˆ ve chi maˇ mawˬ k'oˆ teˇ maˬ chi, hk'a dehꞈ dehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˉ hkiˆ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo bvuhꞈ ve Maˍkuˆ liꞈ hk'aw k'aꞈ nyi nyi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, shaˍ hawˉ ca pfuhˍ piˇ tuˬ ve ceˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ e Maˍriˆ leh Saˍloˍmeˍ hui k'ai ve k'oˆ ve, k'ai htaˇ, aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, hpuˉ lehˬ ve aˉ poꞈ zuhꞈ ma veuꞈ taˍ ve chaw aˉ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ ve le. Yawˇ a yawˇ piˇ ve hkawˇ a kaˇ ve, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ, chaw kaꞈ maˇ chehˇ. Yawˇ htaꞈ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, awˬ to maˇ mawˬ. Maˍkuˆ shaˉ hkiˆ hk'e te hkanˍ leh bvuhꞈ laˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawˇ a chi hk'a shuˍ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ 21 suhˍ hk'aw nyi nyi le, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ ceˇ, awˬ nu ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ceˇ, awˬ nu ve Maˍriˆ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yawˇ awˬ hk'aw leh hk'e k'oˆ piˇ le, choˬ kaˬ lo maˇ chehˇ. Yawˇ awˬ lawn k'o yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ htaꞈ te taˍ kuiˬ lo ca nyi laˇ-oˆ. Awˬ to maˇ mawˬ ve htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, Maˍkuˆ liꞈ hk'aw kaꞈ cawˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw kaꞈ cawˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 g'uˇ suhˍ nyi nyi le. Gaˍliˍlehˇ lo laˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceˇ, cawˬ k'awꞈ g'a ciˉ k'awꞈ maˇ le yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ k'ai ve, Yoˇhanˍ k'ai ve, Yaˍkoˆ ve awˬ e Maˍriˆ ceˇ awˬ k'awꞈ nu ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ gaˬ htaˇ, awˬ g'euˆ ba ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh ve chaw nyiˇ g'aˇ yawˇ hui a tawˇ k'awꞈ piˇ ve le. Nawˬ hui lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ suh ve chaw chehˇ kuiˬ lo ca ca la ve le. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to tuˍ taˍ kuiˬ lo maˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw teꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ chaw suh teh kuiˬ lo ca ca la ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve aꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw chi hk'a shuˍ bvuhꞈ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw a nyi 20 ka naˉ 1, 10 hk'aw kaꞈ, oˇ kaˬ lo Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh Peˍtruˆ leh Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le, g'uiˇ k'ai leh awˬ hk'aw leh, tuˍ hpfuh hk'aw g'uiˇ loꞈ e ve ca nyi ve le. Maˇ mawˬ. Hpa hpu leh oˉ k'oˍ htaꞈ beh taˍ ve hpaˉ ceꞈ htaꞈ ceh g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ e uiˍ jaˇ ve chi awˬ to htaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo maˇ mawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ to maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ ve awˬ to k'awꞈ maw piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o appearance k'oˆ ve le ce le, hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Awˬ to maˇ mawˬ leh hk'awꞈ k'ai leh k'o, awˬ to oˇ ve chi k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la ve, awˬ ha k'oˆ teꞈ la ve maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ha k'oˆ teꞈ tu la ve maˇ heˆ. Awˬ to teˇ g'aˇ k'awꞈ faiˇ leh awˬ ha k'oˆ teꞈ tu la ve maˇ heˆ. Awˬ to teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ la ve. Awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la leh kaꞈ, awˬ to oˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ to le k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve ceˇ, oˇ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ k'oˆ leh, chaw ca g'uiˇ nyi leh mawˬ ve awˬ caꞈ maˇ k'awꞈ heˆ law teˇ pawˆ. Hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to chi yawˇ maˇ hpeuꞈ maw piˇ k'o, maˇ mawˬ. Chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ ca nyi leh, mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve a mawˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ hpeuꞈ maw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, g'uˇ law sha law awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma taw leh k'oˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ 24, 15 nyi nyi, aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ yaˇ le k'o, awˬ lawn awˬ nyi a kaꞈ, Eˇmawꞈ hk'aw lo te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te k'oꞈ-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh k'ai ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ ve chaw lo yaˇ tawˇ hkawˇ le, awˬ to k'oˆ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ paˇ lo laˬ leh ceˇ, yawˇ huiˉ maˬ geh teˇ geh k'ai ve yoˬ. Awˬ ha hkui k'ai ve maˇ heˆ, awˬ to k'ai ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ na tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ ko taˍ ve hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hpehꞈ-a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ-a leh awˬ hk'aw leh, na daꞈ ve tawˇ daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, awˬ to hkawˇ tawˆ-a leh awˬ hk'aw leh, chaw ve awˬ hkawˇ tawˆ-a leh, naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ maˇ shiˍ. Mehˆ shiˍ hoˉ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve, teꞈ tu la ve awˬ to chi lehˬ, awˬ to teꞈ tu la ve yoˬ. Tawˇ daꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬ law sha law Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ tuˬ, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ pawˍ puiˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, Hkriꞈ lehˬ chi hk'e g'a tuˬ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve meˬ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Aˉ hk'aw lo haˉ sheˍ ne, mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ awˬ lawn k'o leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ haˉ leh awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkaoˍmonˇ hk'ehꞈ leh pehˬ caˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ le, mehˆ shiˍ hpaw la leh Yeˍsuˆ tehꞈ shiˍ la htaˇ, cawˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ huiˉ maˬ g'uˇ suhˍ mehˉ sheˍ ve yoˬ. Awˬ to teꞈ tu la kaꞈ, teˇ geh naꞈ uˉ te chehˇ-a kaꞈ, mehˉ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve. K'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to chi, awˬ to hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ-a kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ mehˉ ve, chi hk'e ve awˬ to hk'aw lo teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ leh k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw mawˬ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ 20 ka naˉ 14, 20 hk'aw kaꞈ, Maˍriˆ kaꞈ Yeˍsuˆ tuˍ hpfuh lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ le, a shu yuˬ k'ai le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to maˇ mawˬ leh a shu yuˬ k'ai le tehꞈ, oˇ a shu a k'awꞈ na nyi htaˇ le, Maˍriˆ-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ kuˬ hkawˇ g'a kaˇ ve. Maˍriˆ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ leh shiˍ ve awˬ hkawˇ dawˇ nawˇ ve le. Oˇ, Raˍbonˍniˆ-oˬ, Saˍ laꞈ-oˬ, ha lehˬ jaˇ leh yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve a shu a, Ngaˬ htaꞈ taˇ bawˆ taˍ, ngaˬ taˇ htawˇ, ngaˬ taˇ dawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ. Awˬ pa geh ngaˬ maˇ g'a taˆ-e sheˍ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, g'awˇ taˍ hpehꞈ ve, htawˇ taˍ hpehꞈ ve awˬ to maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ k'oˆ teˇ maˬ kaꞈ, chaw hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 21, 19, 23 hk'aw k'awꞈ nyi nyi, kawˆ jaˇ leh awˬ hk'aw leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bawehˇ yehˬ miˉ hk'aw hoˆ-a leh awˬ hk'aw leh chehˇ-a ve k'oˆ ve le. Yuˇdaꞈ chaw hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kawˆ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hui awˬ kaˬ lo awˬ k'aw ji lo huˉ taˍ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yehˬ miˉ hoˆ-a kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ awˬ kaˬ leh awˬ huˉ-a leh, taˇ kawˆ mehˍ, dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, hoˆ-a ve ko-a ve awˬ hk'aw chehˇ-a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ cawˬ haˉ awˬ k'aw ji lo huˉ-a leh hpeuꞈ maw piˇ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ hponˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, cawˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Htawˇmaꞈ chaw maˇ yonˍ le. Nawˬ ve nyi kuˇ a maˇ htawˇ a nyi k'o leh, laꞈ sheh a maˇ shuˆ a nyi maˇ htawˇ a nyi k'o leh maˇ yonˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ na Htawˇmaꞈ mawˬ leh hk'e k'oˆ piˇ le. Htawˇmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, Nawˬ ve laꞈ naw choꞈ kaˬ lo htawˇ nyi leh ngaˬ ve laꞈ taw k'aw htaꞈ nyi-oˆ. Nawˬ ve laꞈ sheh che leh ngaˬ ve nyi kuˇ hpawˇ juˇ keu nyi a nyi. Maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htawˇmaꞈ htawˇ a nyi ve juˇ keu a nyi ve teˇ maˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ maˍ piˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ to laꞈ sheh hk'aw shu cuˇ htaꞈ haiˇ, nyi kuˇ hk'aw geh juˇ haiˇ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ to maˍ piˇ ve, K'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve awˬ to kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu yuˇ htaꞈ haiˉ cawˬ ve nyi kuiˉ hk'aw lo geh juˇ ve awˬ haiˉ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˇ ca htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ ve g'a mawˬ le. Laꞈ sha paˉ lo hpehˇ peu-a nyi g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˇ k'awꞈ g'a maˇ jaˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lawˬ k'aw teˇ g'aˇ shiˍ ve le. Oˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ law, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ law k'oˆ leh, ha lehˬ jaˇ leh, Yeˍsuˆ tehꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yeunˇ g'a ve k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ tawˇ g'a ve, hk'a dehꞈ dehꞈ yeunˇ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ to cawˬ pa taw leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve teˇ shehˆ awˬ hk'aw k'oˆ a ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh, aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ le k'o, yawˇ hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ceh 40 nyi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui htaꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to teꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ shaˉ hkiˆ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve yoˬ. 40 nyi teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ lawn bon hkawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve, awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maw piˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ yonˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ taˍ ve. Teˇ nyi nyiˇ nyi chehˇ k'o kaꞈ, shu maˇ yonˍ la ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 40 nyi hk'a dehꞈ chehˇ leh hk'a dehꞈ yonˍ g'a lawˬ lawˬ, shaˉ hkiˆ laiˉ ceuˬ te leh maˍ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15, 5 suhˍ hk'aw nyi le. A shu teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve le k'o, hk'aw maw piˇ ve k'oˆ ve yehˇ ve le, maw piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve mehˍ le. Ca hpfuhˆ nyi leh ca mawˬ ve k'oˆ maˇ heˆ le, maw piˇ htaˇ g'a mawˬ ve, Keˍhpaˆ maw piˇ ve ceˇ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ maw piˇ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi 500 g'aˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ chi beuꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ shawˍ tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ htaˇ k'oˆ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yaˍkoˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ k'ai ve hk'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la leh, awˬ to cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˉ leh, yawˇ teꞈ tu la ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hk'a biˇ te leh maˍ piˇ taˉ ve yoˬ. Mawˬ ve chaw kaꞈ shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi Liꞈ hpu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ hk'aw lo yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la le k'o, haꞈ haˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la ve le k'oˆ awˬ hk'a leh, haꞈ haˉ jaˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ hk'e maˇ heˆ-o ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ g'a, ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ tehꞈ, laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le, hpehꞈ jaw moˍ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ k'oˆ lehˬ ceˇ, nawˬ htawˇ chi teˇ hkui teꞈ chehˇ ve hk'e ceh teꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ g'a pa k'ai ve yoˬ. Hpehꞈ jaw moˍ ve maˇ heˆ kaꞈ nawˬ yonˍ-a k'oˆ lehˬ, nawˬ kaꞈ chi hkui teꞈ chehˇ ve hk'e ceh maˇ heˆ-o mehˍ, g'a pa k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˇ jaˇ ve le. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te pa k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ haˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, Peˍtruˆ ceh nyi loˬ le, k'awꞈ puiˉ jaˇ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh ve hehˉ leh k'oˆ ve k'o maˇ shiˍ maˇ shiˍ maˇ heˆ k'oˆ paˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'awꞈ mawˬ leh 40 nyi teˇ geh k'awꞈ te tuˉ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ lehˬ, bon maˍ haˆ jaˇ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ puiˉ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yawˇ hk'aˬ hk'e bon maˍ ve le nyi shaˍ le, chi hk'aw lo tcuh ka naˉ ve 2, 23, 24 awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ leh dawˇ cheˆ taˍ ve hk'e Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ chaw haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpuiˇ baˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ hpehˇ taˍ maˇ g'a k'oˆ leh, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bon k'awꞈ maˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bon hkawˇ hk'e k'awꞈ maˍ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 15 hk'aw hk'e k'awꞈ maˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui chiˇ baˬ leh, shu htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui lawˬ yuˬ ve yoˬ. Co ha teꞈ biˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ hui tiˇ pehˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ lawn chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lo tiˉ pehˍ ve, g'a hkanˍ ve, co ha teꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ hui tiˉ pehˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ k'awˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve cawˇ laˇ, chaw yaˇ hkawˇ na ve cawˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ haˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve cheˇ ve ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ awˇ teˇ shehˆ chi shehˆ hk'aw nyi htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ hui lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Pa k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hk'a paˍ pa k'ai ve kawˆ ve hkiˉ ve maˇ cawˬ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Peˍteˍruˆ bon hkawˇ maˍ ve hehnˇ jaˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh te toˇ htaˇ yawˇ chi hk'e tawˇ hkawˇ maˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 1 Peˍteˍruˆ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ le k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yeunˇ hkanˍ ve k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e g'a hkanˍ tuˬ nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. Hkriꞈ htawˇ nawˬ hui awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ hui yawˇ ve hkui ha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ, nawˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ yawˇ te taˍ peuˬ tehꞈ, bon hkawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui ha hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˍ piˇ taˍ ve bon hkawˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chaw chi hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 10, a lehˉ k'awꞈ haw kaꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve bon hkawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ pawˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 shehˆ awˬ hk'aw nyi nyi, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon g'a hkanˍ suh peuˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ chi htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ k'awꞈ te la ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˍ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ ngeh chaweh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ naꞈ htaˇ lehˬ yawˇ Sawˉluꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve teˇ yehˬ taˇ teˇ yehˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'awˬ hpehˇ leh htawnˍ hk'aw keu paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ fawˉ mehˍ shehˍ hpaˇ Sawˉluꞈ, Daˍmaˍsehˇ venˇ yehˬ k'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 22 nyi 26 kaꞈ nyi nyi, yawˇ g'a yawˇ Daˍmaˍsehˇ venˇ k'aw htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ laˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn chi yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ cawˬ hpehꞈ la leh yawˇ ve bon hkawˇ hk'aw nyi nyi, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yonˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa k'ai ve hk'a biˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh a nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ le k'o, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bon maˍ ve aꞈ k'awꞈ dawˇ laˇ gaˇ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, dawˇ nyi loˍ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˍ uiˍ leh ngaˬ hui a yehˇ maˇ te ve k'o, k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ ve hk'e le te a shaꞈ teꞈ k'o, hk'aˬ cawˇ cawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ heˆ le tehꞈ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ bon maˍ ve htaꞈ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ 15 hk'aw k'oˆ taˍ leh, ngaˬ hui bon maˍ ve chi hk'e le hpehꞈ leh ngaˬ hui yonˍ ve htawˇ kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Bon maˍ ve kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ, maˇ cawˬ k'o. Chi pa taw leh k'awꞈ teꞈ tu la ve cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh bon maˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ bon maˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Saˍ laꞈ lonˉ Yaˇ bon maˍ ve hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ hk'e le maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi maˇ mehˍ k'ai, maˇ iˍ k'ai, maˇ la chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui bon maˍ ve chi awˬ hk'e le maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve chi, k'awꞈ teꞈ tu la ve shaˉ hkiˆ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la maˇ cawˬ k'o ceˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maˇ heˆ heˆ ve yonˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi k'awꞈ teꞈ tu la ve cawˬ pa taw leh ngaˬ hui chi maˇ heˆ heˆ ve yonˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Bon hkawˇ maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ ve maˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ ve aꞈ yonˍ chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ve chi, teˇ hpawˇ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve, k'awꞈ teꞈ tu la maˇ cawˬ k'o, k'awꞈ teꞈ tu la ve cawˬ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw maˇ k'a suh chehˇ-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ bon chi hpaˍ ngaˬ hui g'a chehˇ peuˬ ve htaꞈ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi leh maˍ laˇ chehˇ ve le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw hui lehˬ luˬ k'ai peuˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o lehˬ, Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ lo kuiˬ maˇ cawˬ, mehˉ k'ai-oˬ luˬ k'ai-oˬ ve k'o, yaꞈ nyi k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw pa taw leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'a peu-eˬ maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve bon hkawˇ chi hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ceh tiˉ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ cawˬ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, yonˍ ve hk'e le le kanˇ paˆ g'a leh awˬ hk'aw leh yonˍ ve hk'e le le awˬ g'aˇ cawˬ leh yeˬ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ ceh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve pa taw leh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma laiˉ ceuˬ pa g'a tuˬ k'o, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo awˬ tehˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ leh, suh peuˬ ve chaw hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh chaw hk'a peu-eˬ suh hk'e le, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pa taw leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htawˇ maˇ luˬ k'ai, maˇ sheˆ k'ai, maˇ mehˉ k'ai, k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ mawˬ htawˇ yonˍ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Htoˉmaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ leuˉ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ mawˬ taˉ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve. Yawˇ suh ve awˬ hk'aw lo suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve neˇ haiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ, suh ve htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ suhˍ htaꞈ k'awˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ ve 2, 14, 15 awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a naˍ kawˆ jaˇ ve k'o, a htoꞈ ma kawˆ ve le k'o, suh ve htaꞈ kawˆ ve pa taw kawˆ ve yoˬ. K'o, Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw hk'aw lo bvuhꞈ aˉ laˇ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui paw yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ hk'aw lo ceˇ, suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve neˇ haiˬ htaꞈ te luˬ tuˬ maˇ k'oˆ, suh ve htaꞈ hkanˍ suh ve htaꞈ cuˇ leh, suh ve awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve neˇ haiˬ htaꞈ te luˬ ve, suh ve htaꞈ kawˆ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ g'a ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ suh ve k'oˆ ve, chaw yaˇ hk'e le awˬ suhˍ pfuhˇ la leh hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ pa taw leh, suh ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ chehˇ ve htaꞈ neˇ haiˬ htaꞈ kaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve le. Bonhoeffer k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ lonˉ yoˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ le chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ leh, suh ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, suh ve teˇ ceuˬ lehˬ dawˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, suh ve hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ pa taw leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ a htawˇ kaꞈ, yawˇ yeˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve awˬ hk'aw lo liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ leh chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, suh ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ, suh ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ te luˬ peuˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kawˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ponˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Suh ve htaꞈ kawˆ ve hk'oˆ kaꞈ ponˬ laˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 27 hk'aw lo bvuhꞈ ve teˇ maˬ le, ngaˬ hui awˬ pon aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ hpaw sheˬ leh suh taˍ peuˬ ve laiˉ g'aˇ awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tuˍ hpfuh hk'aw lo tawˆ la leh daꞈ kehˬ ve venˇ hk'aw lo loꞈ e leh, chaw laiˉ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a peu-eˬ, Liꞈ hpu piˍ co-e yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la leh daꞈ kehˬ ve venˇ hk'aw loꞈ e ve chaw laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw lo hkiˆ hkanˍ taˍ laˇ ve, awˬ lawn peuˬ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw lo hkiˆ hkanˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ nu ve liꞈ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw ceh k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ hehˆ dawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ lehˬ le, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ hehˆ dawˬ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh suh ve teˇ ceuˬ-oˬ, nawˬ g'aˇ tuˬ hk'aˬ lo cawˬ le? Suh ve teˇ ceuˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ viˇ hk'aˬ lo cawˬ le? Suh ve kaꞈ awˬ viˇ maˇ cawˬ, pehˇ kaꞈ awˬ viˇ maˇ cawˬ k'o, k'a guiˇ g'a hpehꞈ ve hk'e le, pehˇ cheꞈ laˇ kaꞈ maˇ naˬ ve hk'e le, suh ve teˇ ceuˬ awˬ pon le, suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ viˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ peuˬ, g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh chiˇ mvuh-oˬ. teˇ geh chiˇ mvuh-a veuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve le, suh ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a leh teꞈ tu la peuˬ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ pa taw, awˬ leh meuˇ le yaꞈ nyi g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4, 4 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teꞈ tu la peuˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh awˬ baˬ hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kehˉ kaꞈ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ taˍ pa taw leh, yaꞈ nyi g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ chi htaꞈ, naˬ beuˬ lonˉ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ leh meuˇ tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ peuˬ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ pa taw leh, COVID 19 awˬ pfuhˇ ma bawˆ la kaꞈ maˇ heuˆ. Heuˆ kaꞈ maˇ tcuhˆ ceˇ, tcuhˆ kaꞈ maˇ naˍ, naˍ kaꞈ maˇ suh, suh kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve ha lehˬ chehˇ-oˬ. Bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ la piˇ-oˆ.